iti damag negosyo. Ag tinulong ti Department of Agriculture ken ti Intellectual Property Office of the Philippines tapnon mangbukal ti Geographical Indication Roadmap para kadagiti kang runaan nga agricultural products ti pagilyan. Kagem ti addang masalwadan dagiti lokal a produkto may basar ti nagapuanan na. Mapagtali na ed ti kalidad ken panagbali na pudno dagitoy ken mapalawa dagiti merkado iti uneg ken war ti pagilyan. Karaman kadagiti produkto may taltal-o para iti GI certification ti Cordillera Heirloom Rice, Camarines Norte Queen Pineapple, Bunuan Bangus, Zambales Mangoes, Quezon Lambanog, ken Pomelo, Kastapayan ti Cacao, ken Durian ti Davao. Segon ni Francisco Cho Laurel Jr., makatulong ti GI certification tapnon maingato ti pastrek dagiti manalon ken manggalap, mapapigsa ti talek dagiti gatang ken may pangato ti export value dagiti produkto nga agricultural ti Pilipinas. Ti sukat ti piso kadagiti foreign currencies may basar ti closing transactions ti Bangko Sentral ng Pilipinas ken Bankers Association of the Philippines idi kalman July 31. US dollar 61 pesos and 24 centavos, Singapore dollar 47 pesos and 95 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 83 centavos, Euro 70 pesos and 81 centavos, ken Saudi Arabian Rial 16 pesos and 36 centavos. Mapatapat nga oil price rollback into Martes, August 4, 2026. Ti diesel ken gasolina agpada lumakati 50 centavos agingat 1 peso kada litro ken ti kerosene lumakati 1 peso and 50 centavos agingat 2 pesos kada litro. Daytay ti damag negosyo para iti Bombo News and Views. Daytoy ni Bombo Junari Sabal Alcartado, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.